¡Pueblo falso! ¡Detente! ¡Pueblo embustero! ¡Detente! ¡Heme mi acero y todo el poder que alcanzo! ¡No suenen más los clarines! ¡Desvanezca el aparato! ¡Muden de eco las voces! ¡Al ver a Luzbel armado! ¡Qué clarines! ¡Qué trompetas! ¡Qué música y falso boato presentáis en este día a ese objeto sagrado! ¡Insensato! Bien pronto yo os haré ver que son inútiles pasos los débiles aparatos. Dejad al punto a María, rendíos muy humillados, pronto os colocaré en sitios muy elevados. Pronto que de los míos seréis todos venerados. Dejad todos ese templo que le llamáis el sagrado y a mis famosas banderas al instante retiraos. ¿Qué respondéis? ¡No! ¿Lo admitís? ¿Recibís ser convidados? ¿Queréis pues hacer alianza? Responded a mis preguntas. Pronuncie la voz del labio. Comunicad el espíritu. A este, mi pecho gallardo. Idlo. Y nunca temáis. Este brilloso brazo sabrá volver por vosotros y por quien sigue mis pasos. ¿Qué señal es la que hacéis? ¡No! ¡Moriréis! ¡Falso! Voy a llamar escuadrones que salgan a devoraros. ¡Salid! ¡Piedras de las grutas! ¡Salid ruego que este día es rival contra María y al infierno sin excusas! ¡Salid! ¡Fuerzas no confusas! Pues hoy con gran galardón romperéis el corazón y abrasaréis con furor esta infernal población. Porque dices, sin razón, muera Luzbel Satanás. ¡Salid, fuegos horrorosos! ¡Con armas de conquistar! ¡Os le doy guerra cruel a esa imagen singular! ¡Salid, oscuras cavernas! ¡Pues hemos de devorar con infernales llamas a todo aqueste lugar! ¡Salga de Caín la ira! ¡Salga de escuadrón voraz! ¡Abrasen las fuertes llamas de este ingenio tan sagaz! ¡Muera Luzbel, queréis! ¡Sí! ¡Y una mierda! ¡Pues no habéis de lograr! ¡Aunque queráis este día vuestras vírgenes armas! ¡Salid! ¡Fuego sin cesar! ¡Salid, culebras de fuego! ¡Escorpiones, salid ya! ¡Dragones, abrir la boca! ¡Para poderos tragar a estos devotos que siguen a esa imagen singular! ¡Sal ya, ráfaga encendida! ¡Esparce el fuego voraz! ¡Rompan 1000 rayos ardientes y el poder de Satanás
la devoción de este pueblo. Y ya nadie se opondrá a resistir nuestros fuegos. Los que queden, plebeos, que no den pronto un silbido, porque en fin, ¿quién se opondrá a mi poder? ¡Yo me pongo sin temor! ¡Monstruo! ¡Infernal! ¡Atrevido! ¡Del infierno morador! ¿Cómo te atreves, traidor, a mostrarte tan erguido, propagando enfurecido astucia, rabia y furor? Cuando todo tu rigor a ti eres fingido, antes de verse rendidos, solo ves mi resplandor. ¡Pérfido! ¡Amotinador! Si sabes cómo has salido en las lides que has tenido con mi espada tu rencor, ¿cómo indigno de tu error no te muestras corregido? ¡Ea! Loco no advertido, vuelve a la mansión de horror, que no es bien que tu rigor, habiendo yo aquí venido, impida lo que es debido a la gratitud y honor. A que firme agullador, blasonas de presumido, y con tu fiero gruñido estorbas este loor, que con magnífico primor todo este pueblo rendido a María agradecido dedica con fin amor. Ya no hay más aguas, traidor, ¡muere! Singular. Y así, viva enhorabuena esta imagen soberana, que ilustra que esta montaña como piadosa azucena. Vayan rodando al abismo, protéstanos a ti mismo, que no te habrás más injurias contra este objeto tan santo, aunque tus hijos lo sientan y lo oye de tu quebranto. ¡Déjame ir al abismo! ¡Que ya no pronunciaré más mal! ¡Andas, fiel rebelde! ¡Pueblo feroz y atrevido! ¿Cómo te hace acordar dejarme lograr lo que había prevenido? Es mi fuerte rugido, pues causará mucho mal, siendo yo vuestro rival. Voy a que salgan armados los horribles condenados de la caverna infernal. Proseguid el noble intento de vuestra fiel devoción, coronad vuestra función para eterno monumento,